So really you ain't gonna hit me back, yeah. Now it's all just you got me on blast, damn. You're over it, I've been done. We're so toxic, can't get enough. Ooh, I'll go and say it like a mantra. You know what you want, do ya? Oke, balik lagi sama gue Fahri di sini. Hari ini gue mau kasih tahu kalian beberapa preset yang menurut gue keren abis. Kalian bisa pakai ini buat di footage kalian lebih keren lagi, lebih asik lagi. So, kita langsung ke Premiere Pro aja. Oke, di sini gue udah ada beberapa installan ya. Ini namanya 100 elemen buat Premiere Pro. Caranya gampang banget, nanti saya akan kasih kalian yang modelnya zip kayak ini sama yang ini. Kalian gampang tinggal klik kanan, ekstrak, nanti jadinya kayak seperti ini. Oke, dua kayak gini nih, sorry, nih dua gini nih jadinya. Nah, yang Ubuntu ini nanti ini adalah font. Nanti gue akan kasih tahu kalian, ini fungsinya untuk apa. Oke, kita close lagi, kita buka aja deh langsung Premiere Pro-nya. Nah, di sini gue udah ada beberapa yang udah gue bikin sama seperti di intro yang barusan. Sederhana banget. So, untuk yang pertama, kita lihat yang pertama itu adalah kalau kita double klik di sini 10 title animasi. Nah, kita lihat nih. Cara gampang kalau kita double klik di sini ini ada 10 macam title. So, kita tinggal klik. Nah, seperti gue bilang di awal, kalian klik Windows, Essential Graphic. Udah dicentang, kalian tinggal ke sini nih. Nah, ini udah ada nih gue nih, Essential Graphics ya kan. Nah, udah ada. Kita ke bagian pojok kanan yang garis 3 ini kita klik. Kita ke Manage Additional Folder. Gue juga nggak ngerti gimana cara biar ke kiri ya. Seperti itulah. Paling bawah ya, Manage Additional Folder. Nih dia, Manage Additional Folder. Oh iya, Premiere Pro yang gue pakai sekarang ini adalah Premiere Pro 2020. Gue nggak tahu, kemarin sempat ada yang nanya sama gue, Premiere Pro 2018 ternyata ada beberapa yang nggak bisa, ada beberapa yang bisa. Kalian coba-coba aja ya. So, dari sini gue akan klik Add. Nah, gue akan cari tuh yang namanya title ini. Gue klik di sini, gue select folder. Nah, dia akan muncul di sini nih, animasi, klik OK. Nah, di sini kita lokal. Di all ini kita klik 10 animasi. Nah, ini fungsinya adalah supaya kalian nyari foldernya tuh lebih gampang aja sih. Kalau misalnya semuanya diklik all, kan nyampur-nyampur tuh. Ini kan lebih khusus yang kita mau aja nih. Nah, dari sini ada macam banyak nih kayak gini contohnya. Gua mau coba ngambil yang ini deh. Caranya gampang, tinggal taruh ke sini, drag ke sini aja. Selesai. Nah, nanti akan ada seperti ini. Nah, klik ini, kita pilih yang edit. Nah, di sini kalian bisa milih. Contohnya kita taruh. Nah, ini kan masih belum ada apa-apa nih. Oke. Opacity kita naikin misalnya segini. Terus modern title-nya gue mau ganti. Misalnya nama channel gue sendiri. Fahri Fabian. Oke. Fontnya gue nggak suka nih. Gue mau ganti fontnya deh. Pakai yang ini sampel. Gue gedein dikit. Nah, muncul kan? Oke, udah mulai muncul ya. Kalau kalian perhatiin nih. Nah, Premiere Pro template-nya gue nggak mau nih. Gue mau ganti adalah videografi misalnya. Bebas ya, kalian mau ini bebas-bebas aja. Gue nggak suka nih fontnya, gue ganti dengan yang ada satu yang gue suka dan gue suka pakai itu banget dari dulu. Nah, ini dia nih, True Lies. Gue suka sama ini. Gue gede dikit. Nah, dia muncul nih. Gue mungkin sampai sini doang nih. Oke. Nah, warna Fahrinya ini sama True Lies-nya lo bisa gonta-ganti. Lo mau ganti misalnya magenta. Nah, kayak gini nih, ungu-ungu nih misalnya. Tuh, nggak kelihatan ya. Kita kasih orange deh. Nah, ini orange nih. Oh, nggak kelihatan juga. Kayaknya better putih deh. Jadi kalian kelihatan banget. Nah, better putih deh. Nah, size-nya ini kita bisa pilih. Kalau kita geser,
kecil atau mau gede segini, kalian aturin sendiri. Gue mau turunin ke kanan atau ke kiri, atau mau atas bawah. Ketutup ya. Oh, berarti cuma sampai sini doang nih. Kalau di atas juga, oh ada kotak nih. Oh iya, ini ada kotak nih di sini dia. Kotak fontnya dia nih, kalau kalian perhatiin ini ada kotak nih. Jadi kalian lihatin garis-garis lainnya dia nih. Oke, coba. Tadi gue bisa. Oke, gue segini. Opacity-nya gue. Nah, kalian lihat nih. Kalian nih kalau saya blok nih. Nah, ini ada kotaknya nih. Gue juga belum paham nih, atau mungkin deh, oh enggak, cuma sampai sini doang. Nah ini ada kotak nih, kita juga nggak bisa sampai ke atas, hilang, sampai ke bawah, hilang. Jadi kita maksimumin di sini. Nah si opacity-nya ini kita bikin 0. Gue nggak begitu suka di sini, gampang. Kalian pindah ke sini, posisinya kalian puterin ke sini. Nah dia nggak hilang nih. Tuh gue mau gedein dikit. Nah gue mau naikin dikit. Gue nggak begitu suka. Gue mau bikin center, gampang, kalian klik aja, tinggal tarik. Oh yang ini nggak bisa ya. Nah misalnya di sini, so kalau kalian play, kalau kita play, sebentar, kayaknya nge-lag gue punya. Oke, gue coba render. Nah ini gue lagi render nih, mudah-mudahan nggak begitu berat. Kayaknya bagian render nanti akan gue skip biar kalian nggak nunggu lama. Oh enggak deh, untung. So, nah dari sini kita kalau mau lihat nih, kita tinggal preview nih. Kita preview, kita lihat seperti apa jadinya. Set, keluar. Nah kan keren banget kan? Ini sih menurut gue asik. Atau kalau misalnya gue mau cari yang lain, misalnya apa ya? Misalnya ini deh, ya kan? Gue taruh di sini deh misalnya. Sama, kita balik lagi ke edit. Opacity-nya ini modernnya gue ganti nama gue sendiri. Fontnya gue diemin, ini gue terangin. Oh, kegedean. Minimalnya sebagai editor. Gue panjangin. Oh, nah segini. Oke. Nah, lainnya mungkin, nah ini line yang hijau nih. Kayaknya lainnya bisa kita ganti nih. Nah, ini bisa kita ganti nih. Maksud gue coba gue ganti yang lain deh. Warna-warna agak terang deh ya. Oh bukan. Ini line yang nutup. Coba kita bikin variasi yuk. Kita bikin variasi kuning deh. Kuning terang. Dia kan berubah kan. Nah, kita coba tarik. Oh, line di sini cukup. Stroke-nya, nah ini tebel atau mau gimana ya, ketebalannya segini oke. Posisinya oke lah ya. Coba kita preview. Nah, oke, itu yang buat essential graphic ya, buat si essential graphic. Nah yang satu lagi gimana caranya? Yuk kita lihat yuk. Oke, gue mau yang lower third nih, yang ini dulu ya, yang ini nih. Caranya gampang banget, balik lagi ke awal, klik 3 kanan di pojok kanan di Essential Graphic, Manage Auditional. Dari sini kita add, kita buka yang nih, yang lower third nih ini. Udah muncul di sini, kita klik OK. Nah, kita balik lagi ke si lokal, yang third, tapi jangan lupa yang animasinya kita buang dulu. Biar dia nggak berat. Kayak yang ini gue delete aja dulu ya. Kita mau coba yang ini gue turunin ke bawah. Nah ini misalnya gue pakai yang ini nih. Gue tinggal drag and drop aja. Semuanya sama. Gue klik di sini, gue edit. Ini kan nama gue, misalnya YouTube gue sendiri. Fahri Fabian. Tulisannya gue mau yang tadi itu mana tuh ya. Nah ini yang True Lies, gue mau gedein dikit, kegedean. Nah kalau lo tarik dari scale ini kan udah mentok nih, tuh ini kan udah mentok nih, gampang. Scale yang ini, nah gue mau tambahin lagi. Nah
Gua mau coba yang di sini nih, gua ganti jadi ala-ala gua ada biru. Nah, lebih keren ini malahan. Bagus banget yang ini. Gua mau coba ganti ininya, coba warna ini. Oh, yang ini garis ini nih. Yang semua rectangle-nya gua mau coba ganti magenta coba. Oh, nggak mau ya. Gua suka ini, gue suka. Coba yang ini, gue mau ganti yang hijau misalnya, gue nggak tahu mana nih. Oh nggak suka. Gue sih suka yang ini. Nah yang blok ini gue mau coba ganti warna hitam. Oh belum, oh salah. Mungkin ini kali ini. Yang kotak tadi gue mau ganti misalnya warna hitam. Nah textingnya gue mau ganti warna putih. Nah, gue sih suka di sini. Kalian bisa mainin di sini ya kan, bisa kecilin. Oh enggak, nih gue pas gede. Oke, ini gue kecilin. Oke, gue turunin ke bawah. Kita preview. Nah, muncul seperti ini. Oke. Sisanya sebenarnya sama, yang mau ini sama lah, semua tinggal drag and drop. Sederhananya segitu doang. Nah yang berikutnya kita coba cek lagi. Smooth transisi, nah ini dulu kita buka. Kalau kita double klik isinya seperti ini. Jadi kalian tinggal buka ini, kalian ke effect, klik kanan, import, buka smoothnya ini klik OK. Kayaknya gue udah ada deh, coba gue OK lagi, nggak apa-apa deh. Nah dari sini gue coba klik, nah inilah muncul nih 36 transisi yang ini nih, ada blok, ada ini. Kalau kalian lihat di sini ada L center, L, R itu left and right. Coba ini gue pinggirin dulu, oke. Nah caranya gampang banget nih, gue gedein lagi dikit ya, biar kalian lihat. Nah, oke. Kita pastiin ada di tengah-tengah ini, gue tinggal shift ke kiri 2 kali, 1, 2, Ctrl K, ke kanan 4 kali, 1, 2, 3, 4, Ctrl K. Nah, kita ada 2 potongan di sini kan, gampang. Jadi di sini ada L, ada R. Nah, misalnya gue taruh di sini di L, gue taruh di sini di R. Jadi seperti ini. Tup. Misalnya gue bosen nih, gue mau ganti, contohnya adalah glitch left 11, gue nggak tahu ini apa nih, R11. Nah kalau kita play, wait. Nah yang namanya glitch ya begini. Nah namanya glitch seperti itu, ada goyangan. Misalnya gue mau ganti lagi yang motion kiri deh, coba leftnya taruh di kiri, kanannya taruh di kanan, kita preview. Oh dia ngeblur ya. Oh kalau kalian mau balikin lagi, kok lo lihat gue nggak pakai gini, gampang, klik Ctrl pencet Z itu undo, kalau klik Ctrl Shift Z redo, jadi balikin lagi. Nah misalnya gue mau ganti glitch, oke. Lens misalnya, lens itu kayak flare kayaknya kalau nggak salah, coba. Oh bukan, dia kayak ngezoom ya. Coba panoramik udah, shape udah, coba kita shake ya, shake kiri sekarang. Oke, coba kita play. Oke, coba gue render dulu deh. Kayaknya dikit kok. Oke, gue play. Oh, gue sih nggak begitu suka ya. Oke, yang ini sebenarnya udah gampang banget. Kalian udah tahu semua, jadi kalian tinggal ikutin aja. Nah, untuk yang ini, habis itu kita ke LUTs. Klik kanan. Nah, ini isinya LUTs kalian. Oke, kita copy. Kita pencet C, program files, Adobe. Kita klik Premiere Pro.
kita klik Lumetri Color, Lutz, Kreatif, dan kita klik kanan, kita paste, continue. Oke, sekarang kita buka di sini, window, kita buka Lumetri Color-nya di sini udah ada nih. Nah ini Lumetri Color nih. Nah ini adalah foto gua waktu gua di Bandung. Nah kalian tinggal klik yang ini nih, sebelah kiri, sebelah kanan, sama aja. Kalian klik yang ini, klik yang ini, yang ini. Nah, ini adalah isi-isinya semua nih. Ini ada isinya. Coba kita lihat ya. Tadi isinya apa aja ya? Ada SL Blue segala macam, cross, gitu kan? Bukan itu yang ini. Yang ini nih, yang ada suara EA, ya. EA kita klik. Atau kita EA, kita cari di sini EA mana nih? Oke, belum masuk nih. Browse. Coba kita klik ini, kita klik nih. Nah, misalnya jadi seperti ini. Harusnya tadi udah masuk ya, tapi mungkin gua ada luput kali. Jadi ada dua option yang tadi bisa kalian copy atau kita pakai manual seperti ini. Misalnya udah oke di sini nih. Oh, gue udah suka nih di sini nih misalnya. Oke, gue suka. Oh, mungkin terlalu blue kali gue di sini nih. Nah, mungkin terlalu biru. Oke, gue misalnya mau lihat perbedaannya before sama after nih. Nah, di sini gue tinggal tadi mana tuh? Oke, yang biru ini intensitinya gue bisa turunin. Kayaknya nggak masuk, coba bentar ya. Kita Aurora deh, harusnya Aurora bagus. Nah, Aurora nih, kita bisa naikin, bisa turunin. Nah, misalnya segini. Terus lo mau mainin curve-nya, naikin. Nah, atau lo bisa naikin ke atas gitu. Oh enggak, gue lebih asik kayak gini nih. Oke, birunya gue mau kurangin dikit. Ini sih contoh ya. Karena gue juga kalau bagian Lumetri Color gue harus pelan-pelan. Nah, batanya gue mau bikin tetap hidup, gue mau naikin dikit. Ini gue turunin dikit. Nah, ini sih gue asik ya. Buat gue udah asik banget nih. Kalau lo mau tambahin agak sedikit panas, naikin ke atas. Naikin ke atas. Nah, seperti itu aja. Wah, ini gue udah asik nih. Oke, gue lanjutin lagi. Misalnya gue pindah ke sini nih. Ini gue kurang enak, gue klik yang ini, gue browse, gue bikin misalnya apa ya, ini deh, coba deh, ya coba ini aja ya. Oh, nggak ada perubahan, kurang bagus. Gue sih suka yang ini. Nah, coba cari yang lain deh. Coba yang ini. Oke, kayak gini. Nah, di sini gue juga bisa mainin. Coba gue naikin ke atas. Gue lebih suka merah kali ya. Nah, ininya gue tarik ke biru. Dan ini gue tarik ke biru. Nah, oke. Till balance-nya gue turunin. Nah, di sini color wheel-nya lo bisa mainin nih di sini nih. Nah, gue naikin ke atas nih. Tuh. Oke. Vignette-nya mungkin amount-nya gue naikin. Nah, ini sih gue contoh-contoh aja kayak gini ya. Nah, ini untuk apa namanya? Untuk kalian, gue sih udah oke ya. Kalian udah paham ya. Ya, tinggal satu lagi ini apa ya kita belum ya. Coba kita cek. Oke. Title udah, lower udah, cinematic udah, tinggal yang ini nih ya, yang SVX. Ini kayaknya suara deh. Coba kita klik, gue bikin
folder ulang lagi, gue double klik di sini. Gue blok semuanya, gue open. Oke, gue juga nggak tahu, kita coba aja ya. Namanya juga kita coba-coba di sini. Coba kalau kita play. Kayaknya jadinya kayak opening ya. Jadinya kayak opening dia. Gitu loh. Oh, jadinya kayak opening, benar. Coba kalau gue drag di sini nih. Coba deh. Asik. Coba gue taruh lagi di sini. Ya, seperti itu. Nah, satu lagi yang gue mau nunjukin. Kadang-kadang pada saat kalian masukin di sini dan pada saat kalian ekspor, dia akan bilang fontnya missing. Nah, gue udah coba cari fontnya itu. Gue udah ketemu, nama fontnya ini adalah Ubuntu fontnya. Cara gimana? Klik kanan di sini, ekstrak, double klik. Nah, yang Ubuntu ini kalian blok ke bawah, klik kanan, install. Nah, karena gue udah install, gue nggak perlu lagi install. Jadi abis kalian install itu dia akan otomatis kalian punya Premiere Pro atau projectnya akan udah cakep banget deh. So, buat gue cukup. Dari gue akan kasih yang lebih gampang lagi segala sesuatunya. So, jangan lupa like, subscribe gue, dan stay kreatif.